Atin maygit, atin pamisakup kang Kristo. At tune yang tanggapan ing akayang maygit a kayaduanan king alang anggang kapayapan, at iti ya ing mipuang king banal nang arapan. Mulit pasibayu, ati yu migbaba king maging libutad yu, bang ding balang kekayu pamiarap king banal nang arapan, anti lang maygit yung maygit kukuman karing maging gamat, alam at lugud, kabiasnan, anti kong maygit irarapuk karing kekayung palad. Kapayapan, kapayapan kong. Salamat nang dakal, o kanakung balayan a parating titipan. Napaglasang king maygit a anti kaniting kayaldawan. Mengiyain kapuri-puri, bang ipagkalub ing anting kayablasan a bilang keka a siplala na kilub na ning anam a aldo. Antimo waring king kayang pamanawad kekayu, anting misan yang kayaldawan a saglit a maging oras a bilang kayang kayayawaran king kekayung malayarapan. Dapot king banda na ning kekayung lalakaran, anti neng libu-libung maygit a yawad na kekayu, dapot kekayu naman a bilang a pigkaluban na kayu kilub na ning anam a aldo, anti a katumbas ing kekayung makarikil a pigkalub na kekayu. Kanakung talasuyung ati yung mamayin king kayang banal a arapan. Nung makananu la ding kekang atatanggap king keka ati yu, maygit sanang king kekang pamaglakbayan, lalambayan me pa a ala yang kawakas-wakasan ing kekang ati yung lalakaran, maygit pa sanang ing maging tala na ning maygit a minunang minungad kanaku. Salang atyu king maygit ati yu e pang pasalan. Lalu na anti mu na kayang asasabi king kekang maging sarili ing maygit mu neng ati yung apapasala ing maging sulu a bilang tinangad at pigkalub na keka. Putnanan yu ding kekayung sarili nung ikayu na pin ing tune a maygit a tatalan king sulu ati yu pepatala na karing kekayung maging gamat. Maygit yu ne kayang ati yu kekayu ala yang maging putdat-pundat king kekayung piyarapan ing sulu a bilang king kasalukuyan ba. Talasuyu ati yung magaral, ay alang kapaturan ya ing ati yung pamagaral kekayu, o mibie ya eskwelahan. Lalu na nung metung kang pasakup king mayap nang kaburian Kristo, nanu la ring kekang mayap a daptan, kabilang keka a makatalaya at makatangad ya ing sulung masala. E mu na atiyung panenayan ing maygit nung ika na pin ing mayap a tune tatalan at mitangaran king sulung masala ngayan. Maygit mu ne kayang akutnan ing kekang sarili nung ika na pin ing mayap a tune a bilang king kayang pamiarap king banal nang arapan. Liguran a maganad, matua't kayanakan, lalaki't babai. E la sa anting mibubura king kekayung pamisip ampong pusu ding anggang kabiasnan a atiyung atatanggap at misasaplala king kekayung malayarapan. Uling datang ing aldo at panaun yu, nung deti miras kayu king atiyung ukuman na king banal nang arapan. Maygit nong siyasatan kekayu nung nonu anti kayalaga atanggap yu at arapat king kayang banal a arapan. Makanyan ya ing mayap a tune a magaral king bie eskwelahan a bilang telagan at tuluban yu king kayang banal a arapan. Talasu yung atiyu king oras at kapinanditan, maygit la man miuman kekayu ding pamagaral a makatalastas na, maygit yu pang atiyung talastasan, ban king upayang nung nanu man ing atiyu kekayu datang, atin kayung maygit a makasadya karing kekayung dapukanan. E mu potang maygit a kailanganan yu ing dapat kekayu, nung deti e yu ngan arapuk ating pamagkulang a daklutan yu, maygit marapat kaya itang kekayung pamagkailangan mipagkalub kayang mayap lubusan katumbas na ning kekayung dapat. Alasu yu, atiyu. E na ko anting maygit karing metung a anak a ala pang kamuang-muang a akakit yu. Dapot nung ibili ke itumbas ke kekayu ing atiyung anak a ala pang kamuang-muang, maygit ya pang atiyung matalastas ing kekayung malayarapan ding anggang sablang bage atiyung patanggap mi kekayu. Napaglasang ing anak a alang kamuang-muang a akakit yu. Akakit yang atiyung balabalandang, atiyung ala yang maging pansin karing maging amanu, dapot banda na ning tauli, maygit yang atiyung kutnan, mas maygit ya pang ating abalu kekayu. E makanyan kanaku atyu na king ketuan. Akibatan yu la ding anggang kanakung tutumbas a amanu kekayu. Uling maging patutula at patutuanan ko king kekayung malayarapan. Uling pasayang kayu king oras a lalabas kekayu at maging aldo. Uling ing aldo lalakaran yu, ngaku la pin pabalu ku kekayu, samantalanan yu, kabang ing oras atiyu ye pa makatangad, anti na neng katumbas ing sulung masala kekayu. Maygit, o kanaku, atiyung makiramdam. Maygit no kayang atiyu king kekang puang a daramdaman mu ding kanakung bilang lalampat king kekayung piyarapan. E na kakabud atiyu Akatumbas ne ning kekang maigit a mung asasabi king kekang sarili, bilang minarap ka king kayaldawan a iti, mayap mu no kayang anting aligas ding kekang dapat king kayang banal a arapan. Wa, king aldo a pamiarap mu, oras a bilang minayun ka kaya, dapot king kekang atiu a bilang king kakarinan a balayan a pepagbanalan na, nanu la ding maigit mung atiu nung bilang ika mayap kang tune pasakup king kayang banal a arapan. Maigit mu mu kayang daramdaman ding kayang banal a pangamanu a bilang keka. Nanu naman ing karagdagan bang tinupayan king maigit meng apatula king kekang kayaduanan a karakal-dakal, dapot king maigit nang palenayan, makananu meng anting apatula lubusan king mayap a pamirapat-dapat anti na mu ring atin kang pamisakup keya. Maliwalas ya king atiung pamagaral kekayu. Mapalad kayu king maigit a pamagaral, lubusan anti lang suglung-suglung, manibatan king anting napun, miras ko man ketang bandang tauli, mayap yu pang alang kapututan kekayu king bilang daramdaman yu. Liguran a talasuyu, anak na nitang metung a Dios. E la kabud makatimu king anggang kabiasnan a pamanaral a daramdaman yu. Nung tune na kang mayap a ating pamisakup king kayang banal a arapan, nanu la man kaya ding mayap mung kayablasan a bilang king kekang kaligtasan, bang datang ing bukas, mayap mung atiung tatalanan king maigit a pamiarap mu king kayang banal a arapan. Mapalad kayu, o kanakung talasuyu. Wa, dakal kayung mikakapatad atiu king maging kilwal. Miyayaliwa la man anting tatak a makasaplala a bilang ing tau nung makananu neng ayarap ing kayang sarili, dapot ing mayap a kapanenayan a daramdaman mu, miiwaran ka ketang maigit atiung daramdaman mu, bang tinupayan king kekang dapat a pamidapat-dapat, mayap me pang agawa ing mayap nang kaburian. Dapot nung atiu kang makalukluk king maging luklukan a daramdaman mu, manibatan king kekang pangapuang king yatu a iti, nung ala no mang dapat atin ka kayang mayap atiung kapanayan keka. Nung makanyan, talasuyu, atiu pang magaral, maigit mu pang talastasan, e mu panenayan anting mamagape ya ing tinggap mung maging sulu king kekang piyarapan, e mu na atiung maigit a matdan ya mu nung ala kang arapan, akit mu ngan kaya ding anggang literal a bage a maigit atiu keka. Nung makanyan, pasayang kayu. Samantalanan ye ing kekayung panaun. Uling ing panaun a yan, e ye kamalayan nung nukarin ya anting katumbas a makatangad kekayu. Uling aku na pin ding anggang makatalang anggang amanu a bilang pepabalu na kekayu, dapot king kataulian-taulian na, metung ya ing e na pepabalu kekayu, bang atin kong kapagsadyan ketang mayap a buri nang parapat kekayu. Kaya liguran ku, wa, king atiu kayu pa king yatu yung kakarinan. Naging kong atiung matutula king bage a akakit yu. Dapot naging yung atiung patulan ding kekayu atiung espiritu king katawan laman. Bang datang itang bukas a bilang manapnap kaya, e la anting tumulu ding kekayung maging perlas. E ko atiung miras ketang atiung mapali. Nune pa naman, maging yung pakikwanan ing atiu kayung mibabad king danum a marinlo. Kaya liguran ku, ding anggang bage atiung makasaplala kekayu, saliksikan yung anting mayap king kekayung panamdam at pamisip, uling dakal a dakal na la. Nung anti la man malilikum anti king kekayung tampukanan, lalapo at lalapo na la. Ala na sana atiung matatagtag at mananakbang karing kekayung dimdam a bilang siplala mi kekayu. Kaya liguran ku, ing bage ngayan, anti lang paulit-ulit. Wa man anti na kayung matitikal karing panamdam, dapot ngaku na pin parati kekayu, e la mi anti kekayung maygit a e mi pabalu, maygit kabang mabibie kayu, pabaluan da kayu ketang bage a kekayu pang dasan. Kaya kapalad yu, liguran a makaramdam. Nung makananu bayu anting marapat ing kekayung maging bie keti sulip, nanu man ing datang a kekayu delumduman, mabayat ya man o anting mayan, uling atin kong mayap atiung dimdam, atin kong mayap atiung pamagobra king banal nang arapan. E makanyan makaramdam. Kaya liguran ku, king bage ngayan, ding bage a makasaplala, ilampat ko ngan king kekayung piyarapan. Anti no king kakapal ding maygit atiu kekayu. Dapot nung kekayu yung dadamusakan, e ko anting mirinan anting bakas, uling atiu no king kakapal king kekayung pamiyarap king banal nang arapan. Talasu yung makaramdam, mayap ne sanang anting gawan, nung mayap kang atiu pasakup king kayang banal a arapan. Maygit mung atiung talanan, matigit a daptan, king kekang pamidapat-dapat, ing maging sablang bage king kekang dalanan, king kasalukuyan, datang pa ing kekang lakaran, anting bukas, mayap mu ngan sanang anting ailampat king kekang pamidapat-dapat. Kaya balayan Betlehem, ding anggang sablang amanung banal a pawaga na king kekang maging arapan. Dapot e la anting misara, e ka kasaraduan maging pasbulan, anti la pang mibubukadkad keka, uling maygit ketang mayap mung pamanigobra, anting kapagalan mayayakit man keka, dapot pibabatan mu ing sablang pagalayan, uling ing pagal atin yang mayap a kapanenayan a keka matangal, datang ing panaun at bukas mu. Balayan Betlehem, e ra ka anting pataban atiung pusu, nune pa naman maging patutu at katutuan la mu ding kekang daraptan at maging dapat makalampat no ring kekang sasakupan, bang ing upayang ing kapigaganakan at ganakan da ing datang dang bukas. Uren ding amanung kasuglungan a dela ku king maging kaorasan, a bilang king kanakung alang sawang titipan da kayu. Maygit man atiu na kayu ketang bage a kekayu pamagaral, dapot ngaku na pin, paulit-ulit sasabian ku kekayu, kumabat kumabala ding anggang pamagaral kekayu, a ala lang kapututan, kabang atiu kayung mabibie lalam na ning yatung tuknangan yu. Salamat nang dakal, Buntuk, uling ding makalampat a dela ku karagdagan king minuna kanaku, nung maygit ing pamagaral, ngaku na pin, e mitiklu ing maygit a kaya inugat karing maging gamat na, dapot makaladlad ya ku anting kekayu. Salamat nang dakal, uling ding kanaku, Buntuk, nung maygit ing kaorasan anti keng lilipat, atiu karing kekang sasakupan, maygit man ing karelang pamagkailangan. Wala po siguro, ganun po pala. Ing oras nung atiu kayung anting tatakut, karing balang pusu yu pasayang kayu. Dapot pabusta da kayu, e potang maygit atiu kayu king maging kilual. Nanu man itang bage atiu kekayu, ikayu ing migkulang, aliwa ikaming migbaba kekayu. Salamat nang dakal, o talasuyung atiung disan ku. Dapot bayu ku anting gulutan ing maygit a maging sabla, miglikasan atiu king kaorasan a bilang king kekang pamamungkal na ning kekang abungkal king pamagaral, lalu na karing maygit atiu a maygit meng susualat, bibiayan itang maygit a melugma king aldo napun, anti ra kang pasalamatan, dapot maygit itang kayuaran a tune a maygit karing kekang maygit a kayanakan, anti lang ansang miikum detang bage a kabiasnan anting melanta king kekayung piyarapan. Ume ka nung makananu ing pali na ning kekang maygit a yamungkal anting gabun. Anti lang ansang matalastas, dapot maygit me pang atiung mungkalan ing bage atiu nung arapat mu at daptan. Burian mu kaya ing anting utus a bilang keka? Atin ne pung buu na pu king kanakung pusu ing sulung kanakung papaslag, e ke pu bibili lalam na ning pagkeran bang kanita, e re akit ding kanakung kaparehung tau, nung e bibili ke king arap na ning pasbulan bang kanita, mayakit yang masala karing dakal a lalabas. Inya pin pu, ding kabagayan a reti, kasi inya makanyan ku pung magsikap lumakad karing miyayaliwang kapatad uling milalako na king pusu ra ampong katandanan itang pamanaliksik king Banal a Kasulatan. Inya pin, sasabian ku pu king kanakung sarili, manibat king pasimula, makanyan ke pung imumulat karela ing pamanaliksik king Banal a Kasulatan, dapot uling ing panaun, mamalis na pu, milalako king katandanan da, a sasabi kung matua ampong kayanakan, milalako ne pu pansin ing pamamasa king Banal a Kasulatan. Inya pin, ing pamanamuyut mi karing munang-muna karing kayanakan at nung bisa lang makiabe ring makatua, makanyan mi la pung amuyutan bang kanita itang pamagsulung mayakit ya pu karela. Ita pu ing kanakung kapagnasan. Arapan na ning malugud a Ibpa bang kanita itang sinabi na ning Banal a Kasulatan para nung makananu mi yang apatula ing Dios a akilala mi ing pamanyapat mayap ampong pamanyaup, e yu kakalingwan ngana ning keyang amanu, uling ing Dios binayang matutula. Ureta pu ring kanaung kapagnasan, ikagalang a tubud. Salamat nang dakal, atiu kang pepatalakaran ku king banal kung arapan. Nung maygit man makaslap la ding kekang maygit a amanu kanaku, dapot anti mu kayang agawa, lalu na karing sasakup kekayu. Nung ninu pa ding atiung mangatas kekayu, ila pa ing maygit a mumunag ketang daraptan dang misasaraling Santong Kasulatan a bilang tutuki na la ketang literal a bage king material. Wa, ing kabiasnan anti yang susulung king karelang pamiarap. Dapot keng dako atiung gaganakan nung makananu yeng anting aisulung, uling burian na ning metung a tau parating susulung ya nung king keyang kayang pamagsulung, mitutud ya kaya ketang kabagayan atiu kaya atatalastas at atatanggap. Kasi pu, munang-muna itang kekayung pamangutang, tungkul karing mangatas kekami, inya pung lapitan mi la, makarap ku pa mu, o sige, gawan yu. Inya pin matutula ku pu, inyang balang lepitan mi karing matas, mamula pung mekibat kekami. Inya pin, ing pigaganakan na nitang kayabe mi pu, ring alus karing aliwang mamuntukan karing miyayaliwang lunduyan, sabian da pu ing Eropa buri salatan na ring karelang anak. Sige, tuki mu ku karing mangasias a buntuk, ngaku pu karela. Bang kanita, kasi pu ing matulid pu, ketang kapagnasan a e mi pang sarili, nung tuturu mi ing metung a kayanakan tungkul king pamamasa king pamanaliksik king Banal a Kasulatan, nung e ro pu tanggapan, balamu pu e ku masaya king kanakung pamaglapit karing miyayaliwang lunduyan antimong magpastul. Inya pin pu, pagnasan kung puntalan ku la retang amanuan dang masias a buntuk ning kayabe kung linakad na pun, kagum na pu ning magpastul keni. Inya pin, lakaran ta la, ngaku pu, kaya, reta pa mung masias a buntuk. Uling ing Dios, inyang tipa ya, e no pu tipa ring banal, nung e ding makasalanan. Inya pin pu, retang masias a buntuk, ilang pagnasan ku para kasabi ku la tungkul king kapakanan o pakinabang da pu ring kayanakan king miyayaliwang lunduyan. Inya pin pu, ing pamagsimula mi, pikametungan mi, ikaming manalakad tungkul king kapagaralan king eskwelahan na ning bie para mabiasa lang manaliksik king Banal a Kasulatan. Ngeni pung aldo Sabat karing kayanakan keti, atin pung datang para aumpisan mi ya itang malualas a pamagaral, pamanaliksik king Banal a Kasulatan. Inya pin pu, anyawaran pu naman ing ikayu sana ing balang manimuna kekami, uling ing Dios balu ku, king balang oras ampong pinandit, pwede neng bayuan a pusu ing tau. Inya pin, itang kababan ampong kamung lub ya sana ing mibili king pusu ra ring magobra king kaburian na ning kekaming Dios. Ita mu pu ing kanakung ilalapit, isusut kekayu king kayabakan a iti. Salamat. Salamat nang dakal. Uling nung makananu yang anting migsampaga king aldo napun ing kakarinan a iti, maigi ya pa sang anting maging doble-doble ing maging sampaga a maigit a makatangal king kekayung pamiarap. Metung na ko sanang atiyung talagapagobra nang Kristo karing mayap nang kaburian. Nung makananu ku lang pepayabut keka sa ketang maigit a bandang tauli, mayap yeng atikum ing kabiasnan a makapayiral anting panintunan na king kekayung malayarapan. E mu ati yung gaganakan, mamantabe ku king kekayung pamiarap, pamiukum-ukuman, pisasabian man itang bage nung makananu ing aikasulung na ning balang katau. Dapot bayu kayu maigit lalu na, anti kung akakit kekayu, king kekayung pamitipun-tipun, e manati yu king kakarinan, mirinang kayu king balang kekayung tutuk, nung mayap kayung pataid, ati yu kang Kristo, bayu yu sa ati yung gampanan itang kekayung pamitipun-tipun, mayap yu pang ati yung abisu ketang mayap a pamanayid mi kekayu, nung makananu itang aikasulung na ning balang katau. E mu bukud ketang material a bage ing kekayung ati yu pitipun-tipunan, e mu bukud ati yu kekayu parati karing balakal ing ati yung pisasabian. Makananu kayung ati yung sumulung anti kung migaganaka, lalu na kekayung maging umpuk-umpuk karing maging kekayu a telakad. E makanyan. Ikagalang a tubud, tungkul pu king banakal. Uling dinalan king, ing sinuggest ku pu karing kayabe kung maglakad, para ala yang liliwan ing metung a lunduyan a puntalan tamu, at ala yang adahilan ing kayanakan lalu na nung magaral ya king material, ing sinabi ku pu karing kayabe ku, ketang oras na ning alas 2 na ning Sabat, kanita, ala yang adahilan ing kayanakan, kasi pu nung Sabadu mi yang gawan, mamipiku pa ngana ning kayanakan. Inya, ita pung Dominggung alas 2, karin ke pu titu king oras bang kanita, ala yang adahilan ing kayanakan ing makatwa man. Inya pin pu tungkul ketang banakal, e ne ya pu malyaring pisasabian ita uling kasi ala na ke pung liliwan uling atyu ne pu ketang oras na ning alas 2. Inya pin pu, king kekaming pamaglakad daiti, uling kasi, nung lawen mu la ngeni uling ing panaun miyalis na. Nung ing sasabian ku pu, ikayu e na ko bisang mapapagal. Ita pung amanung sinabi ku, alus cellphone ya ngeni, nung alimbawa, antimo ing sinabi yung ing sulu nung tatalanan mi, e ya puntak-puntak, i-search da mu pu keng cellphone, akit da ne inya e no buring magkasakit, inya sinabi ku karing kayabe ku, istung ikit da ko pang ginamit cellphone, anggang mal na pa rin gagamitan yu, ipokla ko rin. Ing pisabi, para masigasig lang mamasa king Banal a Kasulatan, saliksikan taya pu ing kasulatan. Uling sinabi na king sulat nang Pablo karing tau Roma, uling e ke pin pigkarine ing ebanghelyo na ning Dios, uling ya ing upaya na. Inya pin, nung makanyan, tukian tamu pu ing batas na aipagawa ning kekatamung Ginung Dios. Ita pu ing kanakung paswala karing kanakung kapatad. Salamat pu. Salamat nang dakal. Anti ku lang keka anting maigit, uling king kekang pangamungkal, darasan mu ne ing anting bubungkalan mu, wa man misusubukan ka, dapot e ka atiyung tutuknang. Sumulung ka, banda na karin at banda pa karin. Banting upayang itang maigit a kapagsubukan a akakit mu, milampatan ya mu't lumabas anting angin keka. Salamat pu karing kapangakuan. Dakal nang atiyung salamat sa ing anggang atiyu meyakit king aldo napun, king maging sampagang anti karakal-dakal da ding balayan anting minuna king kakarinan a iti, maigit la pa sanang anting maging doble-doble a keka pamiyakit karing kekang pangamungkal. Salamat, salamat sa king kekang parati a maigit ing tungkulan a makarikil. Nung makananung keka makarikil a yan, datang ing bukas mu anti mepangipali karing kekang maging kayabe, lalu na king kekayung maygit a pamitipun-tipun, aldo at bulan a kekayu atiu, akakua ming kanaku. Opo, kasi ku ing panaligan ku, ing misulat king Banal a Kasulatan, king sulat nang San Mateo, ika Betlehem, balen na ning Juda, e ka lati king hukuman na ning Juda, nung e dagul ka. Ita pu ing panaligan ku. Nung iti, misimbuluan yang metung a tanaman a maragul. Buri ku pu, ring anggang sasaligan keti, makanyan nung mapali ya panaslag ing aldo, makanyan la pung e miyaslagan king pali. Ita pu ing kanakung panaligan. Salamat pu. Salamat nang dakal. Napablasang king kanakung amanu, e me pa atiung atatalastas ing maygit atiung kukutang ku keka. Atatalastas me miglikasan, uling metung kang ating tungkulan karing atiung kayabe mu. Ati kung migaganaka ketang maygit a bage a kekayu atiu pamanipun, lalu na king bulan a telaga yu a bilang pamitipun-tipun. Nung makananung asasabi yu karing kekayung pamitipun-tipun, nung makananu kong sumulung, uling alang tataid kekayu, akakua ming kanaku. Ita pung sinabi yung alang tataid kekami, sabi-sabi na ke pu, ikami nga maging dapat malyaring tumaid kekami. Yaku pu, e ku sasabian ing ala kung tataid. Ing tataid, ing Espiritu Santo. Ala ku pung kapigaganakan kareti, balu ku atin tataid kanaku. Wa, miglikasan, keka antinong makaungkat ding anggang kabiasnan. Dapot, nung makananu ati kung migaganaka king maygit atiu kekayu. Nanu ya ing buri kung sabian, asusulung ye kaya't susulung kayu, uling maygit king metung atiu kekayung bubuntuk, lalu na ating ketuan kekayu, pagmasdan mu ing maygit atiu kekayu, nung nanu itang lalto a bilang makarikil ya king tungkulan, keta mung kabagayan atiu kekayu pamanipun, karin ya atiung tatagun. Kasi pu, istung king kekaming pamaglakad a ini, akit mi nung magpakita yang tau. Ing tutu na pu niyan, talagang dakal nang kaplastikan ngeni, e. Inya pin, yaku pu, magtapat ku karing kanakung kayabe, itang pamaglakad tungkul king kasulung na ning kasalpantayanan. Inya pin pu, deting kabagayan a reti, ala na kung kapigaganakan kareti. Uling ing balu ku, magumpisa king babo, lekaran mi ya at amuyutan mi la ring sablang manimuna. Inya pin pu ala na kung kapigaganakan kareti, balu ku balang pintalan mi, ita pung pamanangura, e mi mu pu balu, nung wa ya ketang pamakibat da kekami, pero anggang ing Biblia, kailangan nung tengu me, nung wa ya, e maging ali. Inya pin pu, iting kanakung akakit karing kekaming kapatad. Salamat. Salamat nang dakal. Mayap ko pang anting itala king kekang pamanudtud ding bage a maygit uling dakal la pang maygit mung atiung pakibatan kanaku. E ka ta pa mitutud ketang kabagayan a maygit atiu keka. Napablasang ketang bage a mungkal mu, makasansan ya ing keka a bilang karing kayanakan, dapot maygit ketang bandang tauli karing kekang maging kayabe king tungkulan a makarikil kekayu, karin pu atiu mangutang keka. Nung tungkul pu karing kanakung kayabe, e ku na pu pagmulalan ini. Inyang ing Ginung Jesus, aldo-aldo pin kayabe no ring keyang alagad. Atin pa pung migodas. Inya pin, nung kayang king keka pamanipun a bilang akakayabe mu la, wa, anti kung sasabian keka, e ko lubusan maygit atiu, lalu na ketang kaselanan a bage a maging pisasabian. Anti ra kayung gaganakan at lilingapan, uling kang Kristo ding anggang alagad na, atin pang ati yung megudas, kekayu pa kayang maging tau. Inya pin pu ing Kaya ati ku lang paisualat keka, maygit mu sanang anting simsiman at anting kekang akakit king piyakitan, lalu na king kasalukuyan wa, mayap da kang ati yung akakayabe ketang kabagayan, ati yu keka, dapot maging kagulutan yu, ati yu la ding maging udas, ati yung maging adwa kareti. Inya pin pu ing kapagnasan mi, bayu mi gawan ing kapagaralan, manitalaga ke pung metung a kasangkapan a pinili na ning Ibpa a malyaring gamitan na ning keyang pangaku bang kanita, itang anggang bage a malyaring ipayabut nang dapat ming gawan, ita pu ing kekaming kapagnasan, ikaming mikapatad. Salamat pu. Salamat nang dakal. Pigkalub ku la ding anggang amanu ngaren, bang datang itang atyu na kayu king maygit a pamitipun-tipun, nung king aldo napun atin man maging udas karing kayang alagad, pakikuanan mu sang anting mabura ya ing ating magudas kekayu, lalu na karing maging kayabe yu. Inya, opo, inya ing Banal a Kasulatan, dakal lang magpakilalang alagad nang Kristo ngan, no? Dapot magbalat kayu la mu ampong mapamirait ing karelang nasa. Lako yu pu king pusu na ampong katandanan. Retang anggang bisang tuking makiabe kilub na ning pamagaral king eskwelahan na ning bie, itang magbalat kayu ampong mapamirait ing karelang kapagnasan, pwede na pung ilako ning Dios a akilala ku itang bage a anti kanita. Salamat nang dakal. Pigkalub ku la ding bage ngaren. Salamat. Uling king kanakung pamaningat kekayu, mamaningat kayu naman ketang kabagayan. Uling e ku anting kaburian, datang itang maging oras a maging puntu, nung e ku anting miwaran, anti yung panyalupsupan king kekaming pamantabe kekayu. Salamat, salamat. Oren ding kaywaran a pigkalub ku king kekang pangamungkal, dasan mepat kikinang la detang kabagayan a iganap mi king kekayung pamiyarap king banal nang arapan. Salamat. Ang mera. Ing buring sabian, ati yu meng pilakad-lakad. Uling nung ketang bage a daramdaman me, anti meng lulukluk, anti ya pang malukmuk. Akakua me. Ing sikanan at lunas, ati yu neng makapagkalub keka. Nung ketang bage a maygit ati yu keka, e mu anting pamalagwanan. Mayakit pa keka ketang mayap a pamagobra. Nung king material a bage, nung e na akakit lubusan keka, atin ka kayang mayap a tanggapan ketang aikatas na ning antas a buri mung marapat. Nung ati yu ka king kasalpantayanan, ala kang dapat pitakutan. Uling ing babie king maging sabla kekayu. Ing maygit mung ati yung gawan, ing bie mu, ing parati nang makatala keka. Kabang mipagkaluban nang ka. Akakua me. Ing lunas, pigkalub ke ngan ati yu keka. Dapot ketang maging bulan, e warit ati yung sinabi ku keka, atin ka pang maygit mituruk, dapot e pa man makaras. Lalaganap ya pa itang lunas, a bilang mituruk king minunang akbang, at e la ku keka. Salamat king mayap a tiu, e talaga mepat at atiu keka ing kasalpantayanan. Uminip no pu kasi, mamamalagwa la. Ala kang dapat pitakutan nung atiu keka i Kristo. I Kristo ala yang atiung pitakutan. Labanan yang anting minarap, dapot banda na ning tauli. Ing bie nang tiyang metakmus, dapot likuan ne pa ing kayang espiritu. E makanyan, pagaralan me ing atiu payabut ku keka. Nung atiu ka king mayap a kasalpantayanan, ninu ing kasalpantayanan? Nung i Kristo, mayap meng atiung talanan keka. Ala kang dapat pitatakutan nung mayap mu no man gagawan ding kayang kaburian. Salamat, e ka pitatakut. Uling iya anti yang mangaku ketang mayap a pamidapat-dapat yu, anti yung mayap. Nung metung kang atiung pasakup, ngana ing pamungad ku, atin kang mayap atiung kapanenayan. Salamat. Panenayan me ing atiu kasuglungan pang mitakda keka. Uling ing lunas ketang daramdaman mu, lalaganap ya pa itang maygit a mituruk keka. Pagalo ya pa anti karing kekang uyap. Salamat, e mu atiung tutukmangan dang maging sablang bage. Salamat. Babaing talasuyu, nanu ya ing kanakung pigkalub king keka a bilang pamagkonsagra na ning kekang supling a yan? Mapilan la pang maging keka anti mu nong akalingwan? Nung makanyan panaligan mu, itang mipayupayan anti na king kekang kasuyu. Ikwa mu la. Nung atin kang mayap atiung kasalpantayanan, makalampat na ngan ing anggang lunas itang bage atiu a pigkalub ku. Nanu ya pu ing kekayung kabagayan a pigkaluban ku kekayu nung e yu panaligan itang kekong kasalpantayanan? Salamat. Nung iti panaligan mu, talakaran mu king mayap mung atiung kasalpantayanan keka. Makalampat na ngan ing lunas a mipagkalub kekayu. E ko pa atiung migaganaka, bayu ku anting gumulut, miragdagan ya pa yan, uling ing kekong arapan, e ye pa kamalayan. Kapalad yu, ing bage ngayan, metung kayu man tagapagkulang kaya, mipagkaluban ampa itang kekong kakulangan. Meyari la ding kanaku keka. Panaligan mu, nung makananu itang kekang pamiyaing king konsagrasyon, ing kekang itala king kekang sarili. E pa bulan ing linipat, anti mu nong akalingwan? Nung makanyan, salamat nang dakal, anti kung paganaka kekayu. Metung yang number one ing asawa mu. Tala-tala. Ume ka. Uling king maygit atiu king kekang pusu, anting maygit a ukum mu king kekang pamiyain king banal nang arapan. Deting bage anti keka a kapigaganakan. Dapot itang minunang anti inungkal ku keka, ing kekang pakaingat-ingatan. Anting maygit, wa anti kang migaganaka, anti mong maygit peparagdag king kekang malayarapan, dapot atiu misaplala itang bage kasaupan mu karing kekang anak. Tumakmus ku anti kareti, dapot ipagkalub mu anting karela. Akakua mu la. Ing buring sabian, tatakmus ku anti kareti, uling atyu na la ketang mayap a tiyu karela. Ikua mu la. Salamat nang dakal. Mitakmusan ku anti kareti karing apat a tiyung perasu. At kaybat, itala ku la karing adua rang gamat. Uling datang ing aldo bukas da, maygit atin lang magkailangan at kailanganan da la, atin lang metung a panarga karing karelang gamat. Ikua mu la. Salamat. Tala-tala, ume ka. Buntuk, king kanakung banal a arapan, ume ka. Miglikasan, ume ka naman. Bisi ning balayan at lele na ning batisan, maging tala-tala a maging kalupa na ning maging lagyu. Abutan ye karing adua yung gamat, Buntuk, ing para keka. Datang ing aldo at bukas, maygit dakal lang atiu magkailangan. Nukarin ka man atiu king kekang pamaglakad, e mewawale ing atiung bulsa mu. Uling maygit itang kekang maging anyawaran, ungkupan, a bilang makapagmulala karing bage atiu kayaduanan mu, maygit makarapuk lang anting gamitan mu king mitmung kapayapan. Ikua mu na. Bayu me atiu gamitan yan anting kekang kayaduanan king kekang malayarapan, talanga ka mu anting mitugtug ing karagdagan. Iyan ing atiu para keka. At ikang miglikasan, king bage atiu a subuk a maygit akakit mu, ing metung a pabandi ku keka, ing mayap a italang miraragdag karing atiung gamat mu. Ken mu atiung talastasan itang bage anyawaran mu. Lalu na, e ku anting ungkalang keka nung nanu ya ing maygit, dapot ketang karagdagan, marampat la at miragdagan ya ing atiu, ing subuk mayanyang anting lumabas ing kekang malayarapan. Bayu me anting gawan mu naman, talanga ka at kaybat manyawad kang karagdagan, mitugtug ing upaya a pagkalub na keka. Ikwa ku na. Ngeni pung pigkalub ini bilang malyaring panyagka king subuk a miras king kanakung bie. Kasi pu king pamananggap ku kanini, e ke pu tinggap ini, antimo inyang mamie yang alimbawa ing kekaming Ginung Jesus karing banakal. Malagwa neng tinggap at kitkut ne king gabun, inya pin pu ini e ke malyaring kutkut king gabun. Makananu ke pung ibili king pamananggap ku at nu ke ibili ing pigkalub yung E me mu naman wawale king kekang katawan. Nukarin ka man karin atiu king kekang maygit a dapukanan. Pepabandi ke keka yan maygit pa king kekang bie. Akakwa ne. Opo. Nung makananu king material a bage, pakalingapan yu ing bandi a bilang kekayu, maygit mayap ye pang bandian yan. Uling ya ing metung a maygit atiu kekayu. Ngeni pu. Uling ding anggang makatalastas a maging amanu na, ngana ing makapagkalub a bilang kekayu, makasakbit na lang anting kwintas kekayu. Ikwa na. Opo. Ngeni pu, siyempre pu, nung e mamako king kanakung metung a dapukanan, nung migmantsa ya pu, pwede yang pipian o yaliw ya? E ye anting papalbug king maging danuman. Pabusta ye nung nukarin ya atiu kayangganan. Uling atin lang kaselanan. Salamat. Kaya palingat ku la. Salamat. Salamat nang dakal. E me piwale-wale king kekang katawan naman. Igit me pang atiung kailanganan king kekang malayarapan king kasalakuyan. E ku anting maygit lalampat keka, makaugit ne king kekang pusu. Ngeni pu, ing subuk a ini, miras ya nung sakali tungkul karing kanakung pamilya, nanung gawan ku, ibili ke ing kwintas kaya o nanu pu ing Atyu keka ing kaparalanan, uling ing kabiasnan, antimo nang amumungkal king kekang mayap a katawan. Salamat. Salamat naman. At kaybat bisi ning balayan. Talanan me atiu karing aduang gamat. Ing upaya at lugud atiu pigkalub. Maygit likupan me, uling ing bage ngayan, nung anting napun, antimong tinggap ing kaywaran a bilang inaplak mi keka, antimu pang tigikan king kekang malayarapan. Ikwa mu la. Nung makananu ing anting pigkalub ku, anting bubuntuk at miglikasan, mayap mu naman, uling ing bage ngayan, uling atiu na kekayu ing kabiasnan, panaligan yu king mayap yung katatalakaran. Kalam at lugud nang Kristo, atiu ipabandi na kekayu. Meyari la, nung makananu, ing maygit, e me mu naman piwale-wale king katawan na. At kaybat lele na ning batisan, makalampat yang maging lagyu mu kanaku. Amen. Iladlad mu ring atiung gamat. Ing bage ngayan, anting napun, anting inaplakan da ka, bayu anting merapat, anting ikit na at dimdam ding bage a lulwal anting pakakap. Uling maygit atiu ing kababan, maygit me pang atiung ibaba keka. Akakwa mu na. Itang maygit atiu king kekang kasuyu, anti ku neng dalirayan keka. Bang ing pamaningat, maygit mung lingapan king kekang pusu. Itang atiu king kekang maygit a kasuyu, uling atin yang maygit a maging lamat a dayang mamagus karing maging pun. Pakaintindian me, kanakung kakaluguran. Uling iti lalaganap king maging panaun a makaukul kekayung tau, itang alang kapiadyan a bage, ketang kasbung lub a mayayaus a mayungkat. Nung ala kang kapibabatan at kababan, nanu ing maging luntung? Makibat ka. Lunto ya pung maging anawari, maging masalimut. Salamat nung makanyan, uling keka atiu mu nong atatalastas ding maygit, kaya pepabandian da kang atiu karing makalampat king kekayung pengari. Ikwa me. Opo. Ing kekang kasuyu, atiu kaya ing maygit. Itang ating a makaplak king kayang laman, ing buring sabian, king kayang batan. Potang atiu neng daramdaman a lalagas a maging sobra ya ketang danuman a marimla, anti yang mamalsa. Ikwa me. Opo. Nung iti anti yang maungkal nang maungkal, magbukul a mayayaus, mitala ya anting mangabiasa, dinan da ne ketang angganan. Nung nukarin ya ketang mumuna, atyu ya king kadua. Dapot king mayap mung kasalpantayanan, mangayaplak ngan iti. Nung ketang mayap atiung kapisasabian, maging lakwan yu ing kababan atiu kekayu gawan. Dakal pung dakal a salamat. Gagalang na pung tubud at talakbo. Anti ning pung pebalu yu nang malino kanaku. Buri ke pu sanang ilapit kekayu. Uli pung ing Dios malugud ya karing anak na, ala yang buring mipapahamak kambe na ning taung sasalpantayang bisang dapat mayap ing kalupang tau. Kaya pu magtapat ku pu kekayu, anti ning pung asabi ye pu ing kanakung kasuyu, king bista mat pung e na pu masyadung aintindian ing amanung mipaiwaga, misan pu kasi mangutang ya mu rin pu pa. Kaya pu itang banal yung patnubi at saup, iya pu ing panaligan mi, ikami pung adwang misusuyu. O ini ing kekang daptan. Ay, ini pu ing kakung kasuyu. Mayap isundu mu nung makananu ing anting mipagkalub, ing anting utus, king kekang anting gagawan. Akakwa me? King kalinta na pu ning bengi ampo pu king takap silem. Ika sinabi. Opo. Ala ya pang kawakas-wakasan iti keka. Isundu at isundu. Opo. At kaybat anting bukas, magape kayu, magbabakut mulut. Lalu na karing kekong kapatad ating pamagkailangan. Ikwa me? King aldo na pu ning bukas. Ika sinabi. At waini ing kanakung ipagkalub pa kaya. Mapalad ka. Ketang mayap anti king kekang gagampanan a tungkulan, uling ating mayap a tatay, e na misasaplala itang bage a kapanganiban atiu kekayu. Salamat. Ketang maygit atiung antibiotic, ibue ke pang mumuna kaya. King kaybat na ning pamanipun, kapit nang basitu, at king kaugtuan kapit nang basitu, at king kabengian. Uling iti maygit neng atyung makatubu king maging laman dapot, ketang mayap mung pamag-obra, anti yang lumbug, anting bula. E ka magpagaya. Opo. Dapot, king mayap nanu man itang kapisasabian, anting lungub at ipalual yu, e yu anting ikuman king pusu yu, uling maybe yang ati yu panamdaman na, uling makasusu ya king pusu na iti. Babie ku ne a maygit kapigaganakan kekayu. Akakua ne. Itang mayap e dapat a kaya ikuman pusu na, e na dadapuk. At kaybat metung yang kaparalanan ing pigkalub ku kekanyan. Metung yang isakle king kayang batal. Ikua ne. Magumpisa na pu, Eli pu. Ika sinabi, dapot bayu mu anting gawan, kaybat ning pamanipun ikayung adua, manyawad kayu king simbulu a kayapisanan. Bayu ne anting isakle. Ing metung a lunas yan, at itang kalunasan ing laman ketang antibiotic ya pa, anting bukas, karin ati abalu ing sablang karagdagan. Salamat. Salamat, meyari la, bandian meng mayap ing bage a pigkalub ku, mapalad kayu, anti lang misaplala king kekayung pamiyarap king banal nang arapat. Salamat. Sana ika pang barung kanyan, maging korbata yan. Tala-tala. Itang bage a maygit a minunang anting inungkal ku keka, ing kekang pakaingat-ingatan. Akakua ne. Nung makanyan, anti mu neng aplukan king bage a mipagkalub kaya. Pagkalubanan mu ini karetang bage a atiu kinaplak mu kaku. Akakua mu la. Kanini pung matala. Ika sinabi mu. Uren, ding kanaku ing karagdagan a pepayupayan at pigkalub karing adua mung gamat, anting pakamal a atiu king kekang bie keti sulip. Kuananan mu la uling karing kekang gamat a atiu ning upaya a bilang likuman. Kumaka ketang maygit king antibiotic. Akakua. Ika sinabi. Kapit nang basit, abak, kaugtuan, at kabengel. Pitung aldo mu atiu keka. Atlu yang beses a anting inuman mu. Kapit nang basitu. Ikua ne. Ika sinabi. At kaybat karing atiung kekang daliri, ing ala ka pang bakas a tenga, anti meng itiltil ding adua mung maging daliri. Ing ikaskas mu karing kabilugan a atiu, lalu na ketang kalalam-lalaman. Ikua ne. Nung makananu anti meng bilugan, manibatan a atiu ketang maygit a babo, anting pababa, uling karetang maging uyat, atyu ing maygit a babarang, mikikapla ya ing kekang panamdam. Ikua ne. Nung makananu ya ing pitung aldo king antibiotic, pitung aldo mu mu naman king abak a maranun, alang bakas a tengan, idildil mu ring adua mung daliri. Uyan ing kanaku. Karas na ning pitung aldo, anti kong batyawan ing kekang pangirap kanaku. Salamat. Meyari la. Babai, ay atiu king mayap a atiu kasalpantayanan. King aldo bukas, Isadya meng atiu ing kekang sarili. Bang itang kaganapan a maygit mipuang keka, maygit mung tanggapan ing mitmung kapayapan. At iti ing kekang gawan wa man akakit ku, ing maygit atyu ka king panamdam a pasulpuk-sulpuk. Dapot, ngaku na pin paulit-ulit keka, damdam mu man yan, gawan mu ing tungkulan a makarikil keka. Ing buring sabian, wa, tela da ka king kakarinan a iti. Ing maygit ketang panintunan mu pang kabagayan, uling e pa malalamparan itang tungkulan a keka gilutan, gampanan mung mayap, lalu na karing maging kayanakan a meging anak a tinaid mu. Uling king kasalukuyan ding kekang maging anak a keka a maygit telakaran mu, ating pamagkulang karela, maygit ika ing maging indu ra. Kaya ing bage ngayan atyu keka, e mu pa maygit. Ing kamatayan, e me dadapuk ing pusu mu. Marayu ka pa. Uling mamagape at manamplak ke keka. Ing obra makatangtang, alang atiyung magobra. Ikwa ne, e ka mu pagkalungkutan. Uling ing sabla, atiyu pigkalub ku keka. Ing pangaku, atiyu tatalakad mi keka. Dapot, maygit ing mayap mung pamidapat-dapat ing atiyung gawan mu. Potang kumu meng agagawan ing tungkulan mu, a maygit daramdaman mu ing kirut, e mu anting papansinan, sumulung ka. Uling i Kristo ketang bage atiyu kaya, nanung ikit mu at ikit ing pamagaran, sinulung ya, wa man ding nanumang bage makayarang. Atiyu king payapang king latma. Ika mu naman makanyan. Makayagape ka karing kayang amanu a binigkas keka. Ikwa ne. Salamat nang dakal. Ing atiyung bukas, mayap, karagdagan, mipuang ya, mipagkalub keka. Isundu mi ing atiyung keka. Ketang antibiotic, uling king kirut, e naman ketang makalub maya anting sakit keka. Akakwa ne. Salamat nang dakal. Ume ka at yaku anti kekang ima. Yan ing kekang panaligan king kanakung pananayarapan. E ka anting akakit a maygit, uling e ra makawangan ketang maygit a banda pamagkailangan. Salamat nang dakal, ing tungkulan, mayap mung atin ing kampanan, ing kekang malayap. Uling ing lunas ya. Miyari la ing kanakung kirot. King atiyung maygit, atiyung bukas, miragdagan ya pa ketang makatas anti agrado a keka pamatak. Payupayan ke pang atiyu keti. At kaybat ding kekang maging gamat, itugtug ku ing maygit tuklukan mu na la king kekang malayarapan. Ibili me pa ing anting kasitu king kakarinan a iti. Ing anting bukas, miragdagan ya't kayaduanan ku kaya itang bage a iti. Ipalad me ing kekang gamat. Iya ing kekang aplukan king kekang maygit atin dikit a panamdam keka. Iya, iya. At itang maging bulak, maygit me pang yarap, bang miragdagan ya naman. King abak a maranun, uling ding kekayung maygit a maging kapatad, atyu la king pamagkailangan mu naman, anti yang ing maging tauli keka, potang kaybat da ing karela. Ikwa niya. Makayatsu keka uling makasaplalan ing kabiasnan. Ketang kaparalanan a tiyu a bubungkal king pusu mu, mayap naman nung daptan mu. Salamat, Mama. At kaybat bayu ku anti kekayu a bilang pinili karing maging kasangkapan, ume ka anti ra kang atiu yung putnan king kanakung banal a arapan, nung nanu ya pata itang kekang mayap a kaburian king tungkulan anting mitala keka. Uling pasayang ka at pasayang ku naman karing bage a maygit makarikil keka. Babaing talasu. Nanu ya pu ing atiu yung panenayan mung panaun a lalabat keka? Uling ing oras anti keka, nung anti mung arapat at gawan itang bage a makasaplala, e mu iti ing maygit a ipakit ku keka. Makarikil ya atiu king pusu mu. Ing maygit atiu meng tanggapan king bage a pili ka karing dakal, o bilang maygit talabante ka karing maging pili karing kekayung banal a arapan. Papamilinan da ka karing maging adua, uling balu ku ing tau king kasalukuyan, pota maygit mu mung e anting asadyad ing tungkulan nung ketang bage a tungkulan ibili ku keka, anti kung panyaluksupan king kekang mal a arapan. Buklat me ing atiu yung pusu mu. Uling ing panaun, pasayang kayu. E potang maygit atiu na ing makarikil kekayu, nanu pa ing anting arapat yu? Uling obra yung makarikil kekayu yan. Dakal kayung maging tau, mapalad kayu, kekayu atiu manatili ing sablang karagdagan a bilang kekayu. Dinan da ka pang maging aldo, bang iti dinan meng ipayapa ing kekang sarili, aldo na ning anti kaniting kayaldawan, mulit king piakitan ta, anti ra kang kutnan pasibayu. Ikwa ne. E kami gaganaka ketang maygit atiu a kaguluan ning kekang pamisip, manyawad kang kapayapan at atiu tanggapan me ing alang angga nang pagkalub keka. Salamat nang dakal. Isadya meng mayap ing atiu sarili king aldo sa. Meyari la ring kanaku. Salamat nang dakal. Kuway kekang atiu pinuman. Ing abak a maranun, ya pa ing kekang meku keka. King alang bakas a pengan, aduang basit, uling dakal ing atiu matas keka. Ikwa ne. Lalu na king maging asid a lalaganap. Bawasnan mu ketang bage a makakarok ing atiung laman kekayu. Ikwa mi la. At anti mu pang gawan, pitung aldo mu muna naman daptan ketang danum a wagas, alang bakas a penga king abak a maranun. Anti kaniting kayaldawan mu naman, anting keka batyawan ku muli. Ikwa, salamat nang dakal, uling ding pigkalub keka. Salamat nang dakal, balen ati yung magobra. Maygit mung ati yung ayari, ing e kekang obra. Mabayat ya man king piyarapan, uling atin kang pamanalig. Datang anting bukas, akamplatan mu king keka. E ka ati yung migaganaka, dulang naman ing kapanganiban. Babo na ning yatu, misaplala king kakarinan mu. Uling king mayap mung dapat, mikakabyusan ka king kayablasan. Kaya e ka ati yung tutuknang, sumulung ka pa banda na karin. Ala kang kapupusan king kekang pamanyulung. Dapot anti ra kang tatambayanan keka pamagobra. Buntuk ku rin ding tauli, a kanakung lalakwan kekayu. Dulang naman ing kekong akakit, ati yu ing kasalpantayanan. Iko ngan ati yung atyu, kaku paitas ku katasan. Ala kung anting lalakwan, iyarap da ko ngan ati kayu king banal na. Salamat nang ati yung dakal, e yu anting kakalingwan. Maging papali ye ati yung armas kekayu. Uling ing sandata yu bilang taung mabibie yatu. Yan ing kaganapan na kakaku, lilingapan da kayu abisuan. Balayan na Betlehem, ati yu nang salamat. Ing mal kung bendisyun, mulit lalakwan ke kekayu. Maging palad la ring palad yu, bang itang kekong maging kayadwanan. Mipugpugan la king palad yu, aplakan yu mabilug yung katawan. Lugud at upaya, kaku king itutugtug kekayu. Yaku ya ing malugud a tubud na nining pangakung Espiritu Santo, alat at maging aliwa, doktores ning kayarian banua. Yaku ing parating lalambayan karing balang katau kekayu. Paitas na ku ati ing oras, yaku at lakwan da na kayu.